Jehova, Jehovah, you are the Most High. Jehovah, you are the Most High God. Jehovah, you are the Most High. Jehovah, You are the Most High God. Jehovah, you are the Most High. Jehovah, you are the Most High God. Jehovah, You are the Most High. Jehovah, The Most High. Sithathe ithuba sibulise kutata nakumamfundisi uDingiswayo. Taking this opportunity to greet Pastor Dingiswayo together with his wife. Sibulise mama Qegu. Greetings to Mrs. Qegu. Sibulise i-leadership yonke yalapha ekhaya. Greetings to the entire leadership. Sibulise bomama kootata, Greetings to the mothers and fathers, abantu abatsha, together with the young people. uTakalani. Yeah, the Takalanis, Cocomelons. Yesu Kristu waseNazaretha. In the name of Jesus Christ of Nazareth. Ngegama ndingu azinako ukusohlula intshaba. Azinako ukusehlula intshaba. Tyatya. Tyatya. Iwe. I am saved Ndimthanda kakhulu uYesu. and I love Jesus a lot. Suka kumhlaba waseBhayi ngaphantsi komfundisi uMlatshwa. I come from Egqeberha under Pastor Mlatshwa. Amen. Hallelujah. Ndizocela ungachithi ixesha. I request that we don't waste time and go straight izwi lethu. to the word of God. Kodwa kukho umhlabeleli ohleliyo But there is a hymn that is waNcilongo 178. from Icilongo Levangeli 178. Izwi salifumana ku-First Chronicles chapter 12 verse 32. Sifumana izwi encwadini yokuqala yesiKronike chapter 12 verse 32. Phaphamani bazalwane bakaKristu, vukani sekusile bo. Phaphamani, phaphamani bazalwane Bazalwane bakaKristu. Kushataphaparabasaya Ilamanda zukatapa Shendelikataphalia hasuka. Baba wethu ongcwele, uthi uYohane xa ethetha uthi ulilizwi elidanduluka ehlane. Baba wethu ongcwele, sekusuku lomhlaba waseGauteng, sizoma njengoYohane ehlane, sizodanduluka, Thixo, sithi menzelani indlela uJikhoyo. Shathapha raphekhethe ushande phelika eliyahasatha, vulekani masango aseGauteng, ingene ikumkani yezuko. Ngubani la kumkani wakhe wabonwa kuIsaya? Ushatha uthi ngubani lana uphuma eBhetsera? Thixo namandla onke, sizokuzukisa, Thixo. We command our minds, we command our spirits, mazizinze, Thixo, zizinzele ukuthetha kwakho. Ushathapha rephekhethe undaliyakhathapha, izwi lakho wadala ngalo, masizinze, Thixo. Khonzazana wakho semile shendeliyakhathapha raphandezelika shelaphakhathapha andarapha shathepheliya shendakhathapha raphetheko ilaphakhatha Urikhathali mashikatha. Shatapakasa. First Chronicles chapter 12 verse 32. Safunda incwadi yesiKronike yokuqala chapter 12 verse 32. Sicela umfundi wasekhaya asifundele. I require somebody to read for us. Ngale version ndiphethe ithi, from the tribe of Issachar there were 200 leaders of the tribe with their relatives. All these men understood the signs of the times and knew the best course for Israel to take. Apho sifunda khona, Where we have read, we do not have okanye akuchazwa specifically it is not mentioned specifically ukuthi umbhali wale ncwadi ngubani. that who is the writer of this book. But because of the style of writing Kodwa ngenxa yesitayela sokubhala and the consistent theme ibifumaneka kwincwadi eziKronike, kanye ke nesihloko esifumaneka from the book of Chronicles, kuyasuspectwa ukuba umbhali nguEzra, it is suspected that it was written by Ezra. Ngoba istyle sicishe safana nezinye iincwadi ake wazibhala. For the style of writing is similar to the other books that he wrote. Ngoku ke xa ufunda kuchapter 1 uyotsho ku-9, So when you read from chapter 1 we until chapter find 9, ii-genealogies phaa starting from Adam sifumana igenealogy siqala ngo-Adam ukuyotsho kubantu abathe bakhutshwa until the people were taken up from exile, besuswa kwa-exile. Yigenealogy yabo bonke. So sifumana ke igenealogy. Phaa ku-10 kubaliswe And then from chapter 10, ngokufa kukaSaul they are speaking about the death of Saul okuthe kwenzeka that happened. when he died in the hands of the Philistines Xa ebefela ezandleni zamaFilisti eMount Gilboa. entabeni yaseGilboa. Ihighlight kakhulu indaba yokungathembeki kukaSaul, Igxinanise Saul's unfaithfulness, because Saul had a problem of disobedience. Ngoba wayenengxaki yokungathobeli. Wayexabise ukuthetha kwabantu He valued so much people's opinions more than what God instructed him to do. ukodlula le nto uThixo wayemlayelela uba ayenze. Loo nto yamenza ukuba axabane kakhulu noThixo. And that made him to quarrel with God That uThixo ended up dethroning him. until uThixo emsuse esihlalweni Wafaka uDavide in his place. and he enthroned David endaweni Chapter yakhe. 11. Chapter 11, Kulapho sibaliselwa ngokuthronwa kukaDavid. It is where we are told about ukubekwa kukaDavide. Nalapho David had a lot of opposition Even there uDavide wayejongane neengxaki ezininzi from the people that were behind Saul. ukusuka ebantwini ababexhasa uSawule. Singathi isizwe was divided into two. We may say the nation yayehluke kabini. Kukho abo babekholelwa kwi-leadership kaSaul. There were people who believed in Saul's leadership, Kubekho abo ababekholelwa kwi-leadership and kaDavid. then there were those who believed in David's leadership. At some point uDavide had to run away Ngelinye ixesha uDavide kwafumaniseka uba makabaleke ayozifihla to go into hiding because some wanted him dead. ngenxa yokuba abanye babemfuna efile. But in his time of kingship, Kodwa ngexesha lobukumkani bakhe there were certain men that had confidence in his rulership, kwakukho amadoda athile ayemthembile ukuphatha kwakhe, that believed ukuthi uThixo wenze ngabomu ukuthi angene esihlalweni. Ayethembile ukuthi God made it on purpose to enthrone Xa David. ufunda kuchapter 12, When you read from chapter 12, bayabaliswa ke the tribes that were behind uDavide kuxelwa ke ngelama tribes ayemele eme noDavide that supported him. Aba babemxhasa. And the tribe of Issachar was one of them. Kanye naba bakwa-Isakare nabo babekhona. Ngoku uDavide wayebalekile yozifihla eZiklag. When David ran into hiding, Kuthiwa later certain men came we are told that emva kwexesha kweza amadoda athile bezofuna to come and look for him, bezo-expressa to come and express indlela aba behind ngayo kuye their support for him, ukuthi bame naye that they are standing with him in his leadership. ebukhokhelini bakhe. Now kuhleli kakhulu ke indaba yoonyana bakaIsaka. Now it is placed a lot the manner of the sons of Issachar. Itheme yethu ithetha ngokukwazi amaxesha. Our theme speaks about understanding the times Noko ekumele kwenziwe kula maxesha. And what is ought to be done during those seasons. I believe it will be doing injustice to the theme Ndiyathemba uba ndizobe ndingenzi kakuhle kwisihloko xa singanyatheli in the tribe of Issachar. if we do not touch base on the tribe of Issachar. Now uIsakare yena ngubani? And now who is Issachar? Kuthiwa ngunyana wesihlanu koonyana bakaYakobi noLeah. He is the fifth son to Jacob and Leah. Yena wazalwa ngosuku apho uLeah and the other wife bethe bathengiselana usuku. He was born on the day when the wives exchanged their days, NoRachel, uLeah noRachel. Leah and Rachel. Ngoba one of the wives struggled to conceive Ngoba omnye wamakhosikazi kwakunzima ukuba abambe. And the other wife did not have challenges. Omnye yena wayengenangxaki. Omnye wakhathazeka kuba omnye ezala. The other one got worried because the one was able to bear children. Omnye kwafikelela kwizinga apho she stopped. And then another one got to a point apho waye wayeka Wanika uYakobi a concubine and gave Jacob umakhwapheni, okanye umncedi wakhe, one her helpers, umncedi, to be the one that will conceive on her behalf. Ukuze akwazi ukumzalela. Now kuthiwa uLeah Now when he said that okanye Leah uRachel or Rachel sold to uLeah waye wathengisela uLeah i-mandrakes, kukho ii-fruits okuthiwa zii-mandrakes mandrakes. There are fruits that are called mandrakes, ezi uRuben ewayeze nazo. The ones that Reuben had bought. Now kuyakholelwa uba ezaa fruits, when you eat it, they help in conceiving. Now it is believed that xa uzitya ziyanceda ukuba ubambe. So omnye wathi komnye, So the other one told omnye, Ndicela ezi fruits undinike a night with Jacob." "May I please have these fruits and then undinikeze ubusuku with Jacob?" Bavumelana kwakho loo exchange. And then they had an agreement, batshintshisana. Isaka was conceived in that night. Wabamba ke uIsaka ngobo busuku. That is where ke ngoku i-meaning yegama likaIsaka comes in. Kulapho ke na uba ithetha ntoni igama likaIsaka. kaIsaka siyiva khona. In Genesis 30, verse 17 to 18, Encwadini yeziqalo the Hebrew translation of Issachar ithi, ithi ke ngokwesiHebheru there is a reward or a man for hire, kukhona umvuzo or a man for hire. Okanye indoda emele ihayarishwe. Le definition here, there is a reward. Ingcazelo le ethi kukho umvuzo. uLeah wakholelwa ukuthi ukuzalwa kukaIsaka, it was a reward to her. Leah believed that the birth of Isaka kwakungumvuzo kuye. Ukuthi this woman okanye the birth of Isaka was a way of her to stand out to Jacob. Ukuzalwa kukaIsaka kwakuyindlela ezamveza kuYakobi. So wayebona ukuthi ngumvuzo lo wokuba kuzalwe lo nyana. So she saw it as a reward that she gave birth to the son. Le ye-man for hire Ngoku le yendoda engumqashwa, yindlela uIsaka athe waconceivewa ngayo. It is the manner in which Isaka was conceived. Because there was an exchange between Rachel and Ngoba Leah. kwakukho ukutshintshiswana phakathi kukaRachel noLeah. Ngamanye amagama uLeah hired Jacob for the night. In other words, uLeah waye waqasha uYakobi ngobo busuku. That's how ke eli gama likaIsaka lithu linemeanings eziyi-two. Yingakho ke igama likaIsaka lintlango zimbini ingcaciso yakhona. Kodwa asikho lapho. But we are not there. When you read in Genesis 49, Xa ufunda encwadini yeziqalo chapter kulapho 49, ke uYakobi enikeza oonyana bakhe iintsikelelo. It is where Jacob was allotting blessings unto his sons. Athi ke ngoku kuIsaka xa emsikelela, He then says to Isaka as he was uthi blessing him, uIsaka is a strong donkey lying down between its saddlebags. Uthi You don't have to translate Okay. it. When he sees that his resting place is good and his portion is also pleasant, then he will blend his shoulder to the burden and labor for his master. Now those were prophetic words that Jacob gave unto Isaac and his sons. Bekungamazwi esiprofeto uYakobi awawathetha phezu konyana wakhe uIsaka. Amazwi athe amanifesta later kwilineage kaIsaka. Amazwi aye avela ekuhambeni kwexesha esizalweni sikaIsaka. Le prophecy okanye la mazwi abonisa ukusebenza kakhulu okanye hard working yonyana bakaIsaka. And this prophecy shows the hard work of the kingdom of the sons of Issachar. Kuyabonakala nokuthi oonyana bakwaIsaka were very agricultural people. It is visible that the sons of Issachar kwakungabantu bokutyala. They were very industrious tribe. Bebeyi-tribe e-industrious. Kodwa they valued peace and comfort. Kodwa babexabise ukuthula nokunethezeka. To a point that they were willing to so that they may receive peace. Ukuze bakwazi ukufumana ukuthula. Yanda ke ngoku itribe kaIsaka. Now the tribe multiplied. Watshata, He got married waba nonyana. and he also bore sons. Kwaqala the tribe le kuthiwa it's the tribe of Isaka. Now the tribe of Issachar started. Le ethe yama noDavide. The one that stood with David in the book of Chronicles. Now kukho izinto ezintathu endifuna sizinote Now there are three things that I would like us to note. about this tribe. Ngale tribe lena. They were known for hard work and determination. Babesaziwa ngokuzimisela nokusebenza nzima kwabo. Yonke into ababeyenza bebeyenza ngokuzikhandla. Everything that they did it with diligence. But incwadi yeziKronike highlights few things. But now the book of Chronicles iveza izinto ezimbalwa. Kuthiwa they understood the time. It is mentioned that bawe baqonda amaxesha. Ithetha ukuthi they had a certain type of wisdom. It means babenobuhlakani buthile. They had a certain type of discernment. Babekwazi ukuhlola They ngendlela were a thizeni. very strategic tribe. Babeyi-tribe e-strategic. Bebekwazi ukuyibona into bayichaze accurately. They were able to see things and explain them accurately. Based on le nto bayibonayo bakwazi ukuprovide i-guidance Ngenxa yale nto bayibonayo, they were able ukukhomba indlela to whoever they are submitted to. nakubani na abathoba. they were a very militant tribe. Secondly, babengabantu bomkhosi wokulwa. Ngoku uDeborah in the book of Judges babesiya beyokulwa. When Deborah in the book of Judges went to war, The tribe of Issachar was there. Abakwa-Isakare babekhona na. Even kule i-tribes ezimentioned in the Chronicles, Even upon the tribes that are mentioned in the book of they were Chronicles, present. babekhona. They were not only able to tell time, Babengazi ukuchaza amaxesha kuphela, but they were also able to fight when needed. kodwa babekwazi ukulwa xa kukhona The isidingo. information and resources ababezifumana from discernment, Ulwazi that they received ekuhloleni kwabo, babekwazi ukuzi-applya even in they military. were then able ukuba bazisebenzise emfazweni. Kuyaphawuleka nokuthi they were scholars or they were learned It is highlighted that babefundile noko kakhulu in the Jewish tradition. Kakhulu ngokwesiko lamaYuda. Uyifumana kuJudges 10. You can get that from Judges 10. Now ezi zinto banazo, That they were able to understand the time beyazi into abekumele and bayenze. they knew what was ought to be done. Siyakwazi ukuzihlanganisa nezipho ezifunyanwa kwincwadi yokuqala yeCorinthians. We are able to combine this together with the gifts that are found in the book Singatsho of Corinthians. ukuthi they had the gift of knowledge. We can say that Bebekwazi ubatyhilela babonise into. ekwazini God was able to reveal things unto them. Into esezawukwenzeka. Things that were about to happen. Abanikeze i-information mhlawumbi about the war they are going to go He to. would foretell them information ngenxa yemfazwe abaya kuyo. They will be able to discern Babekwazi ukuhlola using the knowledge they have received. besebenzisa ulwazi abalufumeneyo Ukuthi how can we attend to this matter? ukuba sijongana njani nale ndaba. They will then use wisdom. Basebenzisa ulwazi. Kuthiwa i-wisdom is the application of knowledge. Kuthiwa ukuhlakanipha kukusebenzisa Bathathe ulwazi. olu lwazi nale discernment. So they will take this knowledge and this discernment Bahlale phansi and sit down and come up with a strategy. beze namaqhinga Sokuba how are we going to solve the matter at hand? sokuba siyisombulula kanjani ingxaki Now esesandleni. David valued that skill. Ngoku Davide Okanye wayexabise valued ubukhosi. ezi zinto ababenazo. Okanye wayexabise the things that they Ngoba possessed. kuthiwa he would not go to war when you study further Ngoba kuthiwa wayengayi emfazweni without first consulting this tribe. ngaphandle kokuba thethisane Ngoba noluntu. ebesazi ukuthi with the knowledge and the discernment they had Ngoba he knew ngolwazi nokuhlola and their abanako ability to come up ngestrategy nobukhoni bokuza namaqhinga. nemfazwe azawuya kuyo This war that he is facing, kuzawuba lula ukuba bayinqobe. it will be easier for them to conquer it. Hallelujah. Amen. Now, this tribe of Issachar, Ngoku ko aba bakwa-Isakare kuthiwa they have characteristics ezifana neze-eagle. it is mentioned that babenezimbo that are similar to ukhozi. The sons of Issachar and the eagles, Oonyana baka-Isakare nokhozi they both represent a high level of spiritual foresight. bonke babonisa inqanaba eliphezulu lakwamoya lokubonela phambili Of izinto, discernment and understanding lokuhlola nokuqonda in the present season ngexesha langoku and in the season to come. nexesha elizayo. The tribe of Issachar, kuthiwa i-anointing yabo, It is mentioned that they are anointed. Scholars refer to it as the eagle's eye. Abafundi beBhayibhile bayibiza njengeso lokhozi. Ngoba they were able to see beyond the human reality. Ngoba babekwazi ukubona ngaphaya kwendlela Bebengaphelele ebonakalayo. ekuyiboneni into ngeliso lenyama njengoba siyibona thina. They did not see things with the flesh But eye. they were able to penetrate into the spiritual. Kodwa babekwazi ukugqobhezela ezweni lakwamoya. Babone izinto ezenzeka kwilizwe thina esingaliboniyo. And they would see things that happen in this world that we are not aware of. Exactly like an eagle. Kahle kahle njengokhozi. An eagle does not only look at what ability to see from a distance and discern, Ukhozi lunesakhono lokubonela kude futhi lihlole. Which presents a spiritual insight. Le nto lena iveza ulwazi lokamoya. Ngoba kuyadingeka ukuthi sikwazi ubona kwelikamoya. It is needed that we have a spiritual We insight. Must be able to see the things that are happening in society before they even happen. Kumele sibone izinto ezenzeka ekuhlaleni phambi kokuba Izinto zenzeke. Ezenzeka in the political, we must see them before they even happen. Things that happen kwezopolitiko simele ukuzibona Izinto phambi kokuba ezenzeka zenzeke. ebandleni sizibone zingekenzeki. We ought to foresee things that happen in the church. Sizibone ziseza. We foresee them coming. Ukuthi there is a storm coming. Kuba kukho uchwithelo luzayo. Yes, the ocean is quiet. Ewe, ulwandle luthule. But the wind that I am sensing, Kodwa umoya ithi endiwuvayo, kukho isaqhwitha esizayo. there is a storm that is coming. Kahle kahle, we were not supposed to be surprised zimeko. Clearly, asifanele ukuba Bekufanele izinto zenzeka sekudala sizibonile. Things were supposed to happen with us having seen them Kumele before. zenzeke sekudala sizilungiselele. They're supposed to happen while we're prepared. Because we have foresight. Ngoba sikwazi ukubonela kude. Uthi uJob xa ethetha, uthi Job says for when he speaks, there he spies out the prey, he sees it beyond or from far away. Uyakwazi ukuyibonela kude iprey. Uthi ukhozi luyibona lisekude. It says that eagle is able to see it from afar. Wena usakhangela intlanzi apha, You are still looking for the fish here, kodwa ukhozi lubona lungaphansi. But an eagle is able to see it underneath. Lukwazi ukuadjusta indlela yayo And it yokulenda. Is able to adjust its Ukuthi landing. how am I going to grab this fish from the Ukuba water? ndizayidonsa kanjani le ntlanzi Which emanzini? speed should I come at? Ndimele ukuhamba How must I spread my wings Kumele ndiwolule for me to successfully capture this prey? Ndikwazi ukuyintshonqula kakuhle le ntlanzi. Kuthiwa the sons of Issachar knew what to do. Kuthiwa oonyana bakaIsaka babesazi uba kwenziwe ntoni. Like the eagle, Njengokhozi it is able to see proper timing iyakwazi ukubona ixesha elililo. And it is able to transition. Iyakwazi futhi ukwenyukela. It is flexible. I-flexible. It is able to recognize when to move, Iyakwazi ukubona when to move. Ukuba ishukume It knows when to soar. Iyazazi ukuba kumele ibhabhe. It knows when to open and to spread its Iyazi wings. ukuba kumele ivule amaphiko nini. It knows how much wind it should allow. Iyazi kumele ivumele umoya ongakanani. Njengonyana baka-Isaka, Like the sons of they Issachar, know what to do. bayazi ukuba benzeni. They know when to fight. Bayazi uba kumele They balwe. know when to retreat. Bayazi uba kumele bame. They know when to wait. Bayazi uba kumele balinde nini. They understand times. Baqonda kakuhle amaxa. Njengoba besitshilo, they have foresight. As we've mentioned, babonela kude. Kuthiwa eagles are known for storing their nets Kuthiwa okay. at the precise moment. It is mentioned uba amakhozi ayakwazi When to stir or to prepare their nest ukuba balungiselele nini at the precise moment ngexesha to elilungeleyo teach their young ones. ukuze bafundise la amancinci. Ukhozi luyalazi ixesha An eagle knows the time lokukhupha intshontsho lalo from the nest. To release the younger ones from the nest. Ukhozi luyalazi ixesha It knows the time lokwenza the nest uncomfortable for its chicken for to amantshontsho make alo. the nest ukuba bangakwazi ukunethezeka abantwana. Ukhozi luyayazi It knows when it should go out and go hunting, ukuba kuphume nini na when it should stay and wait. Ihlale nini na ilinde. Ukhozi luyayazi The eagle knows from what it has gathered kule nto iye ukuthi yayiqokelela what action it should take ukuba loluphi ugqatho and ekufanele which luthathwe. preparations to make. Futhi ngawaphi amalungiselelo ekumele enziwe. They have high level Futhi banenqanaba eliphezulu or a high level perspective. operated from a higher spiritual perspective Oonyana bakaIsaka babesebenzela kwinqanaba eliphezulu rather than reacting kwizinto ezenzeka apha. Kunokuba bareacte to the things that were happening, But they knew to react for things that are coming. kodwa babesazi ukureacta for izinto ezizayo. Ukuba kuyaliwa, kuyahletywa, kuyathethwa ngoku, If people were quarreling and there were gossips, they knew not to invest their energy in the now. Babesazi uba bangamoshi ixesha labo ngoku. They knew ukuthi there is something coming that I need to Babesazi rest uba for. kukhona okuzayo ekumele ndikulindele. Bebezazi izinto kumele bafocuse They kuzo. knew the things that they ought to focus on. Bebezazi izinto kumele bazi-entertain. They knew the things that they needed to Bebezazi izinto kumele baziyeke. They knew the things that they're supposed They to let knew go. what to touch and to let go. Bebeyazi uba babambe They ntoni, knew what to hold on and to leave. Babeyazi uba babambele They knew when to walk and to stand. Babeyazi uba bahambe Njengokhozi. like an eagle. Ukhozi luyayazi An eagle knows when to go hunting. ukuba iye nini Ukuthi ukuyozingela. umoya xa ulolu hlobo, Ukuthi when the wind I will not be able to fully function. Andizukwazi I will not be able to fully spread my wings. Andizukwazi ukubhabha. I will not be able to soar as required. Andizukwazi ukubhabha njengemfanelo. Amanzi elolu When hlobo, the waters I will not catch prey. Andizukwazi ukubamba intlanzi. Their focus was intentional. Bona babene-intentional focus. They knew ukuthi asilungiseleli ngoku, Babeyazi ukuthi we are not preparing but for we are now. looking at the future. Kodwa sijonge ingomso. Yes, we are sowing now, Ewe, sibhabha but ngomso. silungiselela into ezawuthi qhume But we are preparing for from what we are planting now. Ukuthi kule nto esiyenza ngoku. Okokugqibela, they were fearless. Lastly, babengoyiki. They moved bengoyiki. Babemuva without They fear. moved with strategy. Babenamaqhinga thizeni okumuva. They knew Babesazi ukuthi this war xa inje, ukuba le mfazwe when this it is how we should approach it. kufanele sijongane nayo kanjani. Kwi-Proverbs ithi, by wisdom a house is built, KwiProverbs kuthiwa ngokuhlakanipha and by understanding it is established. Ngokuqonda iyazinziswa. By knowledge the rooms are filled, Ngolwazi amagumbi ayagcwaliswa. and with all precious and pleasant riches. Ngee-riches ezexabiso. Their wisdom was practical. Ulwazi lwabo lwalulolwezenzo. Their wisdom allowed them to do izinto ngexesha elililo. Ukuhlakanipha allow them to do things at the precious time. Just like an eagle. Njengokhozi. We are in a prophetic and an apostolic time. Sikwixesha lesiprofeto nelo eliapostolic. Where God is raising each and every prophet. Xa uThixo evusa abaprofeti. Where God is raising each and every eagle. Apho uThixo evusa amakhozi. Uthi kum, He says to me, ingxaki the problem apha eGauteng here in Gauteng is that we are too comfortable. kukuba sinethezeke kakhulu. We are too relaxed. Sinethezekile. We are content. Futhi sanelisekile. We are complacent. Futhi nje saneliseke kakhulu. Into eyenzekayo ayisihluphi. Whatever that happens does not trouble us. We were supposed to be at an eagle's level. Bekufanele uba sikwinqanaba lokhozi. We were supposed to be at the level of the sons of Issachar. Bekufanele uba sikwinqanaba loonyana bakaIsakare. But we are content Kodwa sanelisekile ngokuthi sisurprise zimeko. that we are surprised by situations. Into xa isenzeka sothuke, When something happens, we are surprised saneliseke. And we become content. And it was not supposed to be like that. Bekungamelanga kube njalo. Bekumele siyibone We iseza. were supposed to foresee things. The state that Gauteng is in, Indlela engayo iGauteng or the spiritual state esikuso, okanye indlela yakwamoya bekungamelanga. Imvuselelo yamaxa okugqibela. But le ndawo sikuyo ayitsho. But the place we are in doesn't indicate so. We were supposed to be flying emafini, Bekufanele uba sibhabhela in the clouds, but we are content walking emhlabeni. Kodwa sanelisekile ngokungcabhaza on the soil. We were supposed to be soaring like eagles, Bekufanele uba sibhabha njengokhozi, but we are content with walking like ducks. Kodwa sanelisekile ukungcabhaza njengamadada. There is a certain spiritual level befama sikuyo, Kukho inqanaba elithile lakwamoya that we are supposed to be in, but we are happy ngokuba kumoya for 2 minutes. Kodwa sonwabile to be only spiritual imizuzu emibini. Sithi shem noko And esindweni. say, "Shem noko, God had visited us." The Bible says, IBhayibhile ithi, okanye mandithi, the war we are in now imfazwe esikuyo ngoku was not supposed to be a surprise. Bekungamelanga uba iyasothusa. Ngoba uthi kuAmos, God does not do anything without first telling his prophets. For Amos says uThixo akenzi into engahlebelanga abaprofethi bakhe. Sibona, is it Moses or Abraham, before ayotshabalalisa iSodom neGomorrah, wathi, "I cannot do that without first speaking to my We friends." see it when God was about to destroy Sodom and Gomorrah, wathi angeke nkwazi ukwenza njalo ndingamxelela Ayikho umkhonzi wam. into uThixo ayenzayo engaqalanga wayi-announce. There's nothing that God does without announcing it. But now the prophets, instead of being high, Kodwa abaprofethi endaweni yoba babe phezulu, they are walking on the ground. Bahambe emhlabeni. I-focus yabo Their focus has shifted from izinto zaphezulu isukile from the heavenly and they have now focused kwizinto ezilapha. Ngoku bajongene nezinto that are They here. have invested their energy Bayafaka amandla kwizinto wabo ezilapha to things that are here. instead of investing to the spiritual. Endaweni yokuba bajonge esikamoya. Ngoba yonke into yethu iqala kumoya Everything of ours before yenzeke emhlabeni. before it manifests in Into the eyenzeke emhlabeni is a result of what started in the spiritual. Isizathu sento eyenzeka But kwamoya. because the prophets are on the ground, Abaprofethi they are unable to catch bakwazi what is deposited in the spirit. Into ebekwe emoyeni. Now uSathane wabona i-weakness yethu. The devil saw our Then weakness. let me keep the prophets busy Ukuba mandibagcine so that they do not see what is coming. ukuze bangayiboni ezayo. Le nto yenzekayo phakathi ebandleni, What is happening in the church? befana siyibone isekumoya. We were supposed to see it in the spiritual But realm. the prophets have moved. Abaprofethi basukile. They are on the lower ground. Basezingeni eliphansi. Izinto zikamoya zidlula entloko. Spiritual things bypass them. That is why Jezebel is now inside the church. Nangu Jezebel ephakathi ebandleni. Because the prophets have moved. Ngoba abaprofethi basenqile. That's why kukhonzwa Bhali phakathi kwebandla. Why we serve Baals in Ngoba the gatekeepers have moved. Ngoba ama-gatekeepers asenqile. Uthi ke ngoku Thixo, Now God says, we need sifanele sidinga to realign ourselves ukuba sizibuyisele endaweni. because the kingdom of God is suffering violence Ngoba ubukumkani bakaThixo busafere and the violence. violent are taking it And by bona force aba bayithatha ngeforce. Because bayabona ukuba thina For sanelisekile. they can see that thina we are complacent. They see that we are not hungry or we are not striving. Asilambanga okanye asizamazama. Akho effort esiyifakayo. No effort that you are putting in. Sithi. Opportunity. Your laptop will not crash Ilaptop yakho ayizukrasha if your firewalls were up to date. Uma ngabe ama-firewall wakho eright. If your antivirus was up to date. I-antivirus yakho. If your system was up to date. Isystem yakho ilungile. If you double check every card or memory stick you insert into your cake. Jonga yonke into oyifakayo kwikhompyutha yakho. Kanjalo nakumoya. Same as in the spirit. If you don't update your systems, Xa ungayi-update isystem if you yakho, do not update your firewalls, update ama-firewalls if you wakho, insert any type of this, xa ufaka noba yintoni, a virus is bound to come in. Virus izawungena nakanjani. Bendingayi apha, ndazi ukuthi That's not where I was headed. Wake up, eagles. Vukani, makhosi. Vukani, bonyana bakaIsaka. Arise, O sons of Issachar. Umbuso kaThixo uhlaselekile. The kingdom of God is under attack. UDavide udinga abantu azawustrategiza nabo. David needs people whom he's going to strategize with. Into ebuhlungu, Bhunathi, What's painful, but not le province this province is the first to receive. Yeyokuqala ukwamkela. Izinto ziqala apha Things start here before they go to other places. Phambi kokuba ziye kwezinye iindawo. Xa kulele abalapha, If people from here are asleep, besingobani thina? who are we then? Xa i-point of entrance ingenazo ii-guards, If the point of entrance does not have guards, how will the people in the city be safe? Abantu bazawukhuseleka njani esixekweni? If the prophetic system has crashed, Uma isystem yesiprofeto ikrashile, how do you expect the city to be safe? Silindela kanjani ukuba isixeko sikhuseleke? If the eyes of God are blind, Uma amehlo kaThixo okanye avalekile, amfamekile, they're how closed, do you expect us to get directions? Silindela njani ukufumana umkhombandlela? Ngoba currently we are walking, fumbling, looking for something that we do not know. Ngoku sihamba sibhabhaza Because the eyes are closed. ngoba amehlo The avalekile. ears are closed. Iindlebe zivalekile. Jesus. Cela sime ngeenyawo. May we please stand on our feet. Abakwaziyo. Those who can. Arise, O sons of Issachar. Vukani, bonyana baka-Isakare. Come out from your nest, Phumani kwiinesti zenu. O eagles. Nina makhosi. Kule mpelaveki This weekend, sizokwenza loo nto. This is what we've come to do. Izinto ezenzeke efemelini yakho, Things that are happening in your family, bekufana uzibone zingekenzeki. You were supposed to foresee them prior to them taking place. Izinto ezenzeka kulocal wakho, Things that are happening in your local, bekufana uzibona zingekenzeki. you were supposed to foresee them prior to them manifesting. Izinto ezenzeka emsebenzini, Things that happen at your you're workplace, supposed to know them before they happen. Fanele uzazi phambi kokuba zenzeke. But the problem, Kodwa ingxaki, you are asleep. Isaka, ulele. Isaka, you are fast asleep. Your priorities Ii-priorities zakho are mixed up. azihlelekanga. Your focus is misaligned. Ifocus yakho ayihlelekanga kahle. Umama eseza ngaphambili. As our mother is coming to the front, Wake up. Vuka. Wake up. Vuka. Asinalo ixesha, bathandekayo. We don't have time, We saints. do not have time to play. Asinaxesha We do lokudlala. not have time to relax. Asinaxesha lokunetha. Usathane yena kulaa ndawo akuyo, The devil in his he place is working overtime. usebenza overtime. Every second he has, Umzuzu nomzuzu he strategizes. wenza amaqhinga. Every second he has, Umzuzu nomzuzu he gathers the ammunition. But we are relaxed. Kodwa sinethezekile. Akho mnyakazo siwenzayo. There is no movement that we are Futhi doing. we are not willing to move. Futhi asizimiselanga ukunyakaza. If asivuki, If we do not arise, sophaphama sokonakele kakhulu. we will wake up whilst everything is messed up. If asivuki, If we do not wake up, God will look for those that are awake uThixo uzawukhangela abavukileyo anishiye nilele. and leave you fast asleep. I don't know how many times Andazi bangaphi God has been raising or waking us up from our slumber. uThixo esivuse ebuthongweni bethu. And I do not know Andazi ukuba yintoni lesifuna uThixo ayenze ukuze sivuke. what is it that we require God to do in I do order not for us to know arise. what Andazi we want God to do for us to take this serious. Yenzeni ukuze simthathe serious. Alisekho ixesha. There is no time. All hands on deck. Izandla zonke mazisebenze. Ukuba awufuni phuma ecaleni. You do not want to work. Kuzawungena abafunayo. The ones who are willing will Asinalo work. ixesha locenga. Don't have time to beg you. Sizawuhamba ngabahambayo. You will walk with the ones who are Ukuba willing. uyashiyeka. If you are left behind, Iphathi kuwe. Kulate ngoku. late now. Asizosoloko sikulandelele. We won't follow you all the time. It is not that awuva uyeva. It's not that you cannot hear. You are able to God will reach a point uThixo uzawufikelela where he is tired apho akhathala begging people. Ukuncenga abantu. Andonqeni novusa amanye. Yes, I can Ukuba andikhonze. To serve me. Akanqatyelwanga zii-resources. God does not lack resources. Wake up, Isaac. Vuka Isaka. Wake up, eagles. Vuka It is time to spread your wings and to soar. Nibhabhe. Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Siseme ngeenyawo sinje sirayi. As we are still standing on our feet, uNkulunkulu akasasincengi manje asitshele. God is not begging us now, He's telling us. Because isikhathi is against us. Because time is against us. uNkulunkulu uyabona ukuthi manje isikhathi siphelile. God can see now that time is not waiting for us. And manje uma ngabe we are not going to respond to the call of God. Uma singaphendula ubizo lukaThixo. Woe unto us. Oh, maye kuthi. Lithi izwi likaNkulunkulu abokuqala bayoba ngabokugcina. Last ones will become the last. Abokugcina bayoba ngabokuqala. Will become the first. We have been too much complacent. Kudala sinelisekile. Izwe liyaphupha. The world is perishing. Abantu baphelile. People are dying. uNkulunkulu uvusa abantu. Is raising his voice. Hayi siyavuka manje. We are rising. Siyavuka manje. Rising now. Njengoba sivuka. As we are rising. Sithi ayishomi ihlasela. Saying already. Akasivusile akasiyikhwiphanga. He does not raise up without equipping us. uNkulunkulu usivusa ngoba usihlomisile. God is raising us for he has already equipped us. We are well equipped. Sinikhanyisiwe. We have all the armament. Nazo zonke izixhobo. Hallelujah. Jesus. Sisangaphambili. Come to the front. Khona uNkulunkulu mayingcwele kule ndawo. God is present in this place. Uthi ungasahlali. He needs you not to sit on your chair. Enough. We have slept for enough. Hallelujah. Oh, Jesus. Sisangaphambili sithanda. Come to the front. We're praying. Sisondela kuwena uNkulunkulu. We are coming closer to you, before they come. Abakwazi ukubona izinto zingekezi. And before they see them coming, Phambi koba bazibone zisiza. they will well equipped ukuthi njengoba ingakezi before iza senza njani. Baxhotyisiwe of how to deal with the things. Siyasukuma siyathandaza. We are praying. Asiphakamiseleni izandla Let zethu. us all raise our hands to God. Sisondela kuyena ngamandla. Approaching to Him. Siyabonga Baba wethu engcwele. Oh, Jesus. Siyabonga Baba wethu onamandla. Siyabonga Dwala lensindiso yethu. Ukhulume kahle. Ukhulume kithi. Heavenly Father, we have failed you. Nkulunkulu namandla onke. We are humbling ourselves before you. And it is you that go humble yourself under the mighty hand of God. And in due time, He will lift us up. Oh, lift us up, oh God. Oh, lift us up, oh Lord Almighty. Siyavuma Nkosi. Baba wethu onamandla. Ukuthi sile sizukulwane. Asithembele into enkulu. Ulungile Baba wethu onomusa nothando. Naba abantwana bakho Nkosi namhlanje kusihlwa nje. Sisayiqala Nkosi namandla wonke lemvuselelo. Siphakamisela amehlo ethu kuwena Mdali wezulu. Nomhlaba nolwandle nakho konke. You are aligning us, oh God. Thatha udumo Nkosi. Vusa lonke isitha ebesesikutshontshile kuloya nakuloya. Ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu. Thank you, Jesus. We glorify you, Lord God Almighty. In Jesus' mighty name. Amen. Asimshayele izandla uNkulunkulu.